Cukihola pen tarapung ka chileng atowar kicheng ponji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghangari dengpen long ekang pupon. Lakhain koira phonilip constituency ke parlo Cukihola block pen borpung tarapung ka chileng atowar kicheng ji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen timkar bi anglong atum pen long ekang pupon. Lapen labang solong Dr. Numol Mumin Sitami chitong dun pen maya long RDP dun. Lapen labang so maya long kaprek ratcharia song pen sitami chipa ogdun. Lason si AP Chelsea Congress CPI ML lapen ASDC atung BJP asorkar aphan ning the pen pini bangsuri isi arat atum chipa ogdun lo pusi phirangkia thengno nang pachini don. Tangti non angton pen klardak alam the kilong ponji aphan alang litum alam the pen le arjupon iksina. Cukihola pen nilituma pherangke tharson teron nangke lo berta public TV Karbiang lo. Ase chaklo plong de niki akli ji la shooting ben sinili borpung tara pungolong masinili mithang bak la pe hada ke dora tum ben nili interaction kuri lo mane lam chope choy nili det kali nili na ke jui kali peni political benefit kelong ye fan kali sita DC SP pen chenglok principal secretary pen chenglok officers ke doan pen sinili tum nama tuar ke lele school ke lele open stage ke lele kijuna lang ke lele lapen ke me ke lele adim sinil tum ka homri dam pen da pen sioda kara tum pen chingki je than lo dak tuar bang kenang so school building bang neli pig lo open stage ta pielo field development ta pikang lo lapen ke non bang tuar kenang so la so tuar bang ki kuti si ni leke tor jigali la si dilhi pen nili penan bori pen si ni sit pen si banglo la so tuar bang bansi non bang ke kuti pharo kris kuti pharo sira trok sikera pli akrur wala si non bang ke sanction elo tender